celebration of the Tarlac Festival 2026. Ikaman niyo ulit ang imantika RYU. Tapos kantaan tako din The More We Get Together. Kaya na ikakantaan ng arita kang susobraan. Tanong kanapin kanta kami na masobraan. Asawang, asawang. Sumari ka magsusobraan. Sige. Gabay! Bakod! Bakod! Gabay! Very good children. And God bless Population Bakod. The more we get together. Sige na. Together. The more we get together. The happier are we. More! Louder! Isa pa! Your friends are my friends. Louder! Thank you so much and happy Fiesta! Palakpakan na kami ng mga ito Stars are gray. You know, dear, how much I love you. My side to light away. As I lay sleeping, I pray my hand to thee. Alabay mo! Hoy, compañera, ako di mabuhian. Namimitas man naman ang langit ng buwan. Ahos di man ay namimitas pagkalitas na isang mga bisita ay ipunis ka. DJ Abra, akin na aspeto ka. Talagang bisita ka. Ay noon at apayaw, ay umilim ang nagdayaw. Romeo! Ikaw na uyaw, taawan di man nag-uyaw. Ngunit ibig ay anong nagagagit. Kung pasyal ka,